kumpasudung Lakhimpur bok duné takam Mising réngamém, ngolu Mirotu cinema dém noluk aralopé Lakhimpur District Library do léngkanpé émna ngolu 21 September do ngolu appíng team gíyé, nolu appíngé kinnai dung Mirotu cinema sé release kabo émna. So édémpila ngolu 21 September do 3 baji dokké VIP show aru 6 baji dokké poril duné student show itung. So nolu appíngé 21 September do Lakhimpur District Library do gíkumsula émna ngo kumdanna lupalíktung. Saipé. Appíng kumríksudung, ngo Chitralekha Doley. Nolu appíng kinna dupé ngolukké Mirotu film dé apéné 21 September so Lakhimpur town dok District Library do léngkanyé. Odo duta show ko dung, VIP show 3ta boja dokké, odokké student légangé yummair 6ta boja dokké dung. Appíngém ríksulapé odo show dopé ngolu sin gíyé. Kumríksudung silokké anuné video sopé, lokran lo airupé ayanam Jarsanga channel sopé. Supak ngolu town town kít kaikdung Mirotu cinema lok poster mo. Sé Lakhimpur District Library dé aku lokran anum léngkan dungku jen location dok légangé. Sé odok kérangar dé Gandhi Park dé dung odo, odok sé ATM field dé, ATM field lok kekonar sé Commerce College ruyar sé iyé, sok nolu ganggekula kanganopé kala ebong, émpila sila jok léngkan dungku. Supak ngo gídung bypass solopé, odok bypass sé Murong ukum solo bojérungko tanié gíkumsunamko kapadung, so ngolu sémpé gíkumsunam bojérungko ngolu kapang kumang, so ngolu Lakhimpur so Saboti ungko jega so ngolu kapadung. 30 October agom lung ngolu appíngé kindak, odok légangé bulu ai kangkanpé borík committee ako rusekko rudung. Agom lung légapé, ngolu Mising agom sém rumonam légapé, Mising agom sém asin isur isur bo bila dung, appíngké alalo.